Uqduq tanq ma de. Uqduq tanq ma de-a. Haeq nymrcif nar aqyuif nyir yawqha navluf-anr dawqcawq puq ma de-aer lawq. Nymrcif nar ngar taef maqngeur nga aer gar ngaq-euq nar-aer lawq, ngaq yaqmiq aqfer naeq-aer tiq-aer haeq-aer lawq. Aqyawf tiq-aer haeq bi lar anr nae bi jawr lar-aer lawq. Aqbur ชื่ออะไรนะ Aqbur tsawrmyanr jawr kur-e. Arfer laer kur mae-aer lawq. Arfer nar, tsawrmyanr paqma dir nar aqkaq dawq aer le nar beu, fer laer tsawrmyanr teu dawqtsuif yaer yurpar nar nuijan laer khawf aer nya mae-aer lawq. Nar aqkaq-eu tsawrmyanr nar dzaqbyaq laer kur-a aqyawf lawr. Aerkhawf ni yaerdawq khawqnymr nar yawqha navluf fer laer taef kur mae. Teumirnae aqyawf yawq khawf ni arfer laer kur le laer yawqjawr nav ngaeq mae-aer lawq aqyawf. Arjeq nymr-aq yawf arkhof aqbur armyav khof byan ma. Smr khof, smr khof taf, smr siq, arlawq, smr khof dzaeq-aer mae-aer lawq. Aqbur dzaeq-aer, nymrcif gar nyae nyae laq? Nymrcif gar nyae nyae lar laq aqbur. Aqyawf, arjeq haeq gar yawrdawq khawqnymr-aer jawr navluf laer kaq janr gar khawf yamawr, dawqcar car gar khawf yamawr mirnae, dawqcar car gar khawf yawduirma gaq-awr nae aqyawf garnyae khawf yawduirma-aer nyae gar nuima anr-a lawq. Teumirnae, แม่ชื่อนินิค่ะ Aqma tsawrmyanr Nini laer kur le de. Teumirnae haeq, aqyuif nyir deuq, nymrcif nar beu laer kaq gar maqmuiq paw jawr nae tsawrhaq deuq khawf hawnuq mae-aer lawq. Nar maqmuiq tae maqngeur gar jeqhaq meuq-eu jawr deuq khawf muiq-a, aqgar jawr nae hawnuq yawqha nav maqkaq-a lawq. Yawqha navluf jawrshar dov-awr yawmuiq jawrshar dov-awr nae haeq gar nymrcif nar ngaq-euq aryamq-a lawq, laqkhaq caer guiqlanq dawq aryamq lafkhoer tiqkawv lof yamawr-eu coer mirnae Miqyaer guiqlanq jaceuq ma-a lawq. အားလုံးပဲ မင်္ဂလာပါ။ ဒီညကတော့ ဒီကနေ့ချစ်တဲ့နေ့က အစီအစဉ် ကျွန်မရဲ့ အစီအစဉ် ဖြစ်ပါတယ်။ ဒီညကတော့ ကျွန်မ သမီးလေးနဲ့အတူ လာတာ ဖြစ်ပါတယ်။ သူ့ကို ခဏ ခေါ်လာတာ။ ခဏနေကျရင် သူ ထွက်မှာ။ အကြာကြီးလည်း နေလို့မရဘူး၊ သူက ကလေးဆိုတော့။ ဒါကြောင့်မို့လို့ ဒီ ကျွန်မရဲ့ live အစီအစဉ်မှာ ကြည့်ပြီးတော့မှ ဆုတောင်းပေးတယ်၊ ခွန်အားပေးတဲ့ ညီအစ်ကို မောင်နှမ ရရှိတဲ့ ကျေးဇူးအများတင်တယ်ဆိုတဲ့ အကြောင်းကို ပြောချင်ပါတယ်။ ပြီးတော့ ဒီ live ကမှ ဒီည ဝင်လာတဲ့သူ ရရှိတာကိုလည်း ဟို ဘာလဲ၊ ဆုတောင်းခတ်စေချင်တဲ့ အရာများရှိရင် ပြောပေးလို့ရပါတယ်။ ပြီးတော့ ဝင်လာတယ်ဆိုရင်လည်း 1 လို့ 1 ဆိုမှ ရေးပေးလို့ရပါတယ်။ ဘာမှ မရေးတော့ဆိုရင် လက်မှတ်ပဲ လက်မှတ်ပို့လာရင်လည်း ရပါတယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းကို ပြောချင်ပါတယ်။ သမီးလေး နာမည် ဘယ်လိုခေါ်လဲ။ အဘိုး ကျွန်တော် ခွေလဲ တီပိုစီ။ သမီးလေး နာမည်က Faith လို့ ခေါ်ပါတယ်။ အဲ့ ဘာလဲ၊ Faith က ဗမာလိုဆိုရင်တော့ ယုံကြည်ခြင်းပေါ့နော်။ သူ့ အခါနာမည်လည်း ရှိတယ်၊ ဒီ ထိုင်းနာမည်လည်း ရှိတယ်။ နာမည် သုံးလေးခုလောက် ရှိတယ် သူက။ ဒီဘက်မှာကျတော့ အဲ့ဒီ ကျွန်မတို့ ဒီ Akha Outreach Foundation မှာကျတော့ သူ့ကို Faith လို့ပဲ ခေါ်ပါတယ်။ အဲ့ ကျောင်း သူ ကျောင်းသွားတဲ့အချိန်မှာ ကျောင်းမှာလည်း ชื่อ နီနီပါ။ အမ အမ ใช่။ ကျောင်းသွားတဲ့အခါမှာလည်း သူ့ကို Faith လို့ ခေါ်ပါတယ်။ အဘိုး တော့ ချတီမျိုး ချမလား။ အကြီး ချ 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 ချတဲ့ တော့ ချ ချနာ အဘိုး အညာမဲ အလော ချမလား။ တရမလို့ တော့ ချတီမျိုး ချနေ မညာကြီး အလော အဘိုး အဲ့ခွေ အဒိ ချော်ရမ ယေရှု တော့မ Okay တီ မမနီ ဖာ ဟဲပါ ဟဲပါ ချော်မ ဟောင်းနေ Okay တီ ညီ စု Aqdui tsawrhaq yawmuiq Yeqsur, nawq-anr ngaq-anr dawqcar par-eu maqpan lor, dawqcar maqpan, aqbur car gar narhaq taef-a cawq. Aqbur car gar narhaq taef le, haeq bar jawr nae hawnuq beu haeq bar. Nar, tov lof car ma, aqma nae car ma. Okay, aqdui cawq tiq nyiq smr. Aqdui tsawrhaq yawmuiq Yeqsur, nawq-anr ngaq-anr gaqluf mae. Aqdui tsawrhaq yawmuiq Yeqsur, dawqpae jawr mawf nya. Aqcaq paw ngaq-euq tsawrma, aqma paw ngaq gaq-eu ma. Maeqhu paw, narhaq paw, muiq-eu tsawrduq pyeuf ma. Okay. Aqbur siq laq? Awr, tiqbir car siq. Nuinar-eu nuinar nar, nuinar nuima-anr, nuinar-eu nuinar nar, nuinar nuima-anr, nawq Yeqsur-anr garma laf, nawq-euq nuima nae, ngar Yeqsur-anr garma, ngaq-euq nuima nae, ngaq-euq nuima nae. Okay. Tov nar aqbur bi ir ma de. Aqbur bi ir ma de, nymrpov lafnyir bi dov ma nae, haeq taqpar car ghaq mae. Ok, haeq gar nae se. Bye bye de, aer nae se. Aqkar pu par mawr joer ma de, aer nar. Yawqghaq yawpar nae se haeq. Bye bye de, aer nae se. Haeq bar haw nae nae. Bye bye de. Aqkar pu mawr joer ma de. Ok. Tov-aq cav ir noeq lor maqya, tiqnya diq laer siqsiq ma. Tiq aqsar le ပေါ့နော်, tov laer paf siqsiq-a nae, maqya maqkav soer khawf laf laf ဖြစ်ပါတယ်။ ပြီးတော့ သူက ဖျက်ချင်နေတာ maqya maqkav soer taq ma. Gar nar aer like siqsiq ma, လာပြီးတော့မှ အတူတူလာ ပါဝင်ပေးဖို့ ကျွန်တော် ဖိတ်ခေါ်တာ ဖြစ်ပါတယ်လို့ သမီးတို့။ Ok, aqbur bye bye. Ok, kar nmr mawr joer ma de. Aqbur arnya nya joer de. Ok, bye. Ok, bye. Guiqlanq huiqma lawq, aqyuif nyir yawqha navluf-aq, nymrcif lavkav gar hawjeq, laqkhaq caer guiqlanq dawq aryamq gar baw-awr gar lafkhoer arlawq hawjeq tiqkawv lof-aer, aryamq yur-awr nae aryamq bif-aer nae hawle nar, aqyuif nyir yawqha navluf-anr guiqlanq huiqma de arlawq. Uqshoe nar, ngaqbur yaq pyeuf mae lawq yawq, lavkav heugar arciv bi lar mawf nya laer, bi anr lar mawf nya laer lawr hawjeq aqyawf nar, heulof-aer, kanr-eu maeqshi arlawq yawduir ma jawr mawf-a. Aerkhawf ni yaq mirnae, arciv laer lawr heugar jawr heugar toeq gar toeq laer mirnae, lavkav-anr tiqjawr maqbi lar-anr lawr. Aerkhawf ni nymrcif nar aqyawf ngaq maeqnan caw tae lar-awr nae, aqbur lavkav gar anr lar ma laq ma nae aer dawq ngaeq ngaeq ma laq nar euq aer-eu yawshuif shuif-aer, euq laer aer mirnae, euq laer aer mirnae nymrcif-aq, aqyawf kur nae arciv bi ngaeq lar-eu jeq pyeuf ma lawq. Aqyawf Miqyaer guiqlanq baqdanae arlawq dawqcar car gar-awq gaq-awr nae, arjeq lawr, aqyawf guiqlanq sharnaeq khawf ni, aqcawq-anr laer guiqlanq sharnaeq, aqcawq guiqlanq sharnaeq gar ya hawmawr-euq mir maqsiq guiqlanq sharnaeq gar khawf ni yawduima nuima-a. Nar aqyawf ganrnyae khawf ni nyae mawf-a nar, ngaq nar ganrnyae maqnyae nya nya. Aerkhawf ni aqyawf lawr ganrnyae nyae dawqcar car nar yawduima nuima-a lawq. Teu khawf ni Miqyaer nae aqyawf-anr nymr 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 yawyaq ngae nae mawrlar-eu tiqjeq pyeuf mae lawq. Jeq heu nar ngar khawf maeqnaeq nya jeq maqngeur. Aerkhawf ni aqyawf-anr Miqyaer nae dawv-anr naeq lafsawq khoer haeq gar yaerdawq khawqnymr jawr ya deuq naeq lawr. Heu khawf ni dawqpaeq arlawq, Miqyaer-euq lafkhoer Miqyaer garma tsanqni dawqpaeq saer teur naeq-eu dawv-anr naeq khawf tiqjeq khawf ngeur mae arlawq. Yaerdawq khawqnymr gar yaqdeuq khawqjawr, garmr cawqdeuq khawqjawr yawqha navluf gaq-awr nae cawba naeqlaf-awr hawpir naeqlaf-awr nae hawr nae Miqyaer nuigaq baqdanae khawf ni ngeur mae arlawq. Teumirnae iqnan aqyawf yamawr ngae ngaq-anr khawf laqkhaq caer mya arlawq. Ghawqmya jeq shaq-eu jeq yaer tanqpuq lanr khawf ni arlawq. Haeq iqnan heu tirkeuv larkeuv nya haq nganyaf maqya arlawq. Iqnan heu tirkeuv larkeuv nya haq Miqyaer guiqlanq baqdanae mae laer nar, haeq gar nymrcif lavkav gar hawnoeq aqyuif nyir yawqha navluf khawf ni guiqlanq sharcaw naeq khawf ni ngeur, guiqlanq sharcaw naeq baqda mirnae khawf ni ngeur mae laer, heulof-aer guiqlanq heukawv dawq khawf ni ngaeq ma arlawq. Hawr nae noeqdov lar ngae arlawq yawqjawr navluf laer nar-aq, maqaer lawq. Aerkhawf ni noeqdov lar ngae nganyaf maqya gharduq khawf ni guiqlanq sharcaw naeqlaf de laer heulof-aer aermawf jeq khawf ngeur ma arlawq. Aqyawf nymr nar aqbur yaq ngaq bur yaq aqyawf nymr nar smr khof dzaeq ir-euq mirnae, aqyawf arbof jawrnuq mae lawq, nymr arbof jawrnuq mae. Arbof jawrnuq gar tiqpov nar aqyawf maqir mawf khawf javlar haeq gar yawbui kharjav ngae khawf ni aqyawf gar yaerdawq khawqnymr khar aqyawf dawq nmr-aq mawr mae arlawq. Yawbui kharjav ngae-awq ni aqyawf heugar dawqcar car jawr ngae mae, aqjeq jawr jawr ngae mae. Yawqjawr navluf lardav lardav haw haw jawr mirnae khawf ni, aqyawf nuima khawf ni gaq-anr yir tiqjeq khawf ni ngeur mae arlawq. ဒီည အားလုံးပဲ မင်္ဂလာပါ။ ခုနက ကျမ သမီးလေးပါ။ အမြဲတမ်းတော့ ဒီ live အစီအစဉ်မှာ ကျမ သူ့ကို တခါမှ မခေါ်လာဖြစ်ပါဘူး။ ဒါပေမဲ့ ဒီညတော့ သူက သဘောကောင်းတယ်လို့ ပြောရမှာပေါ့နော်။ ခါတိုင်းခေါ်ရင်လည်း သူက မနေဘူး၊ ငြိမ်ငြိမ်မနေဘူး။ ထိုင်ခိုင်းပြီဆိုလည်း မထိုင်ဘူး တနေရာတည်း။ ဒါပေမဲ့ ဒီညတော့ သမီးအမေနဲ့အတူ ဒီ live လေးမှာ ဦးတို့ ဒေါ်ဒေါ်တို့ကို သမီးလေး မင်္ဂလာပါလို့ နှုတ်ဆက်မလား၊ အမေနဲ့အတူ ထိုင်မလား ပြောတော့ သူက ထိုင်မယ်တဲ့။ ပြီးတော့ အဲဒါကြောင့်မို့ ခဏလေး သူ့ကို အစပိုင်းမှာ လာပြီးတော့မှ ထိုင်ခဲ့ပြီးတော့မှ မိတ်ဆက်ပေးတာ ဖြစ်ပါတယ်။ သူက အဲ့လိုမျိုးလေ ကင်မရာရှေ့မှာ ထိုင်ရတာ အရမ်းသဘောကျတယ်။ ပြီးတော့လေ သီချင်းလည်း အရမ်းဆိုချင်တယ်။ သူများကို ဆုတောင်းပေးရတယ်၊ အရမ်း ဆုတောင်းပေးချင်တယ်။ ဘာတွေတောင်းမှန်းမသိဘူး၊ တောင်းတော့ တောင်းတာပဲ သူ။ အမေ လက်တင်မှ ဘာလဲ ဆုတောင်းပေးလိုက်သေးတယ်။ ပြီးတော့ အကလည်း ဝါသနာပါသေးတယ် သူက။ ကျမကလေ အက လုံးဝ ကွေးကောက်နေအောင် ကတတ်တဲ့ထဲမှာတော့ မပါဘူး။ တယောက်မှ မရှိတော့လေ၊ မလုပ်တတ်လုပ်တတ်နဲ့တော့ သင်ပေးတယ်။ ဒါပေမဲ့ သူကလည်း အကလည်း ဝါသနာပါတယ်။ ကျေးဇူးတော်ကြောင့်ပေါ့နော် ကျမတို့ဒီ Akha Outreach Foundation မှာ ဒီကလေးတွေနဲ့အတူတူ သီချင်းဆိုတာ၊ ကျမသီချင်းတိုက်တာ၊ သီချင်းချီးမွမ်းတာ အကုန်လုံး သူမြင်တဲ့အခါမှာ သူ့ရဲ့အသက်တာမှာ မြင်ရတဲ့အရာလေးက ဘုရားရဲ့ ဆုကျေးဇူးသော်လည်းကောင်း ဒီ foundation ပေါ့နော် အခြေခံအုတ်မြစ်က ဒီကျမတို့ ဒီ Akha Outreach Foundation ကနေ ဒီကလေးနဲ့ ထိတွေ့ပြီးတော့မှ ဒီနှုတ်ကပတ်တော်နဲ့ ထိတွေ့တဲ့အခါမှာ သူ့ရဲ့အသက်တာမှာ မြင်ရတာက သူချီးမွမ်းခြင်းမှာ အရမ်းဝါသနာပါတယ်။ မြင်ရတယ်ပေါ့နော်။ ပြီးတော့ အက အရမ်းဝါသနာပါတယ်။ ပြီးတော့ သူများကို ဆုတောင်းပေး၊ သူများတစ်ယောက် ဆုတောင်းပေးစရာ မင်းမှာ သွားဆုတောင်းပေး အဲ့လိုမျိုး သူလာလာဆွဲတယ်။ ဘုရားရှင် ကျေးဇူးတော်ကြောင့်ပါပဲလို့။ ပြီးတော့ ဒီည ဒီ live အစီအစဉ်မှာ ကြည့်ပြီးတော့မှ ဆုတောင်းပေးတဲ့ ညီအစ်ကိုမောင်နှမ ရရှိတွေကို ကျေးဇူးတင်တယ်။ ကျမ အစီအစဉ်မရှိဘူးနော်။ သမီးလေးကို ဒီမှာခေါ်လာပြီးတော့မှ ဒီ live အစီအစဉ် အစပိုင်းမှာ သမီးလေးကို ပြောခိုင်းဖို့ဆိုတာ အစီအစဉ်တော့ မရှိဘူး။ ဒါပေမဲ့ ကျေးဇူးတော်ကြောင့် ဒီနေ့ ကျမတို့ ဒီနှုတ်ကပတ်တော် ခံယူမယ့်အရာနဲ့ တိုက်ဆိုင်သွားတာ ဖြစ်ပါတယ်။ ဒီည ကျမတို့ အတူတကွ ခွန်အားယူတဲ့ နှုတ်ကပတ်တော်နဲ့ တိုက်ဆိုင်သွားတာ ဖြစ်ပါတယ်။ ဒါ ဘုရားပြင်ဆင်ပေးထားတဲ့အရာ ဖြစ်ပါတယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းကို ပြောချင်ပါတယ်။ ကျမတို့ ဒီညပေါ့နော် ခွန်အားမယူခင် ကျမတို့ သီချင်းတစ်ပုဒ် အတူတကွ နားထောင်ပြီးတော့မှ ခွန်အားယူမှာ ဖြစ်ပါတယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းကို ပြောချင်ပါတယ်။ Aqnyir nyir dawr haeq ghaq bif gar maqle-anr siqghoe dawqcar tiqbymr narhaq-awr nae, aqduimaf ghaq yurgeuf gar le-anr ma lawr. Arlawq aqyuif nyir dawqcar-eu bymr nar ngaq-euq yawduirma-aer ghaq dzaqlar-eu hawr nae yawduirma yaler-eu dawqcar tiqbymr pyeuf ma arlawq. Hawrjeq Miqyaer lafkhoer nuijan anr-awq laer aer ngae tiqjawr aqduimaf jan jeq nar maqmawr lar mae lor arlawq. Jan jeq maqmawr lar jeq yanyaeq cuf ngae tiqjawr, aqjox-aer jan paq nga. Jan jeq heu maqmawr lar ngae tiqjawr aqdui-aq jan ma laer aer ngae, ghawqmya pov ghaq baq baq lar jeq jir jav mya lawq. Aerkhawf ni, jan jeq laer aer ngae, maqmawr lar lawr khawf ni, Miqyaer jawr Miqyaer maqjanr nya tiqjeq maqjav laer, nuikhaq cmq-anr nae nuijan-eu heu hmq-eu baqdanae arlawq, Miqyaer zanqler paq-aer ghae-eu gar mrnya nga. Iqnan nawq ngaq daefzir-anr yur nae lawq arlawq. Aer teumirnae, Miqyaer lafkhoer nuijan anr-eu laer aer ngae tiqjawr, aqgeu dzerdzaq khawf meuq-a arlawq, yawqjeq dzaq navluf khawf ni aermawf-eu jeq khawf ni ngeur ma arlawq. Teumirnae, jan-euq nuima heu lawr, aqdui ha ghaqbaq maqbaq ni, aqjeq keuvni teurni-eu khawf ni Miqyaer lafkhoer nuijan anr-euq heu-aq, yawqjeq navluf lafkhoer nae Miqyaer yawmuiq jeq bidov lar nga arlawq. Teumirnae, aqdui ha nae noeqtaq-awr nae maqpyeuf lar nar beu ghawqmya jeq ghaqbaq baq lar jeq jav mya lawq arlawq. Aerkhawf ni, Miqyaer lafkhoer nuijan anr aer teu aer ngae tiqjawr, nuijan teu maqmawr lar khawf ni jan ngae tiqjawr, kuirtof ciqdov ghae ngae, Miqyaer nae aqdui ha-anr sawqdov naeqlaf gar hawkhof-aer ngae tiqjawr lawq, ghoer aqjox janrnae larkeuv nya, ghoer aqjox ghae lar heu laer, ghawqmya jeq arlawq, ghawqmya jeq Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq jeq aqdui ha yamawr mae arlawq. Ngaq-euq daefzir khawf ni ngeur ma arlawq. Haeq nymrcif gar hawnu aqyuif nyir yawqha navluf khawf ni ngeur taef-a arlawq. Teumirnae, Miqyaer lafkhoer nuijan anr-eu laer aer ngae, mawrlar-eu maqmawr lar-eu arlawq, mawrlar-eu navmaqtser maqmawr lar-eu nuijan heu lawr sif-eu luf nga. Mawrlar gar jan heu-aq, maqmawr lar pyeuf-ir nar nuijan ghaq baq-ir nga. Aerkhawf ni, maqmawr lar-eu lawr khawf ni Miqyaer gar mr-awr nae, Miqyaer zanqler paq-aer gar mrnya mae laer, Miqyaer ngaq naeq-aer jawr mae laer aer-eu jan-eu nuima heusiq-aq arlawq, yawqjeq navluf-anr ghaqler nya nga. Aqjeq mirnae nga laer nar, Miqyaer maqjanr nya tiqjeq maqjav laer, heu-aq Miqyaer dawq pyeuf mae arlawq. Teumirnae, nuijan anr-awq, Miqyaer lafkhoer nuijan anr-eu laer heulof-aer ghaq bifmawf mir-a de arlawq. Teumirnae, nymrcif nar, ngar comment tiqpov ga de arlawq. Haeq gar nymrcif ngaq naeq-aer jawr aqyuif nyir yawqha navluf nae bofdav laf-eu myavmyav tiqpav nar beu, jeq lawr, hawluf maqde laer bof laf nga. Saqgar tarlaer dav nawr caer laf hawghae ba ကျေးဇူးအများကြီးတင်ပါတယ်။ အဖေသူ့သမီးထင်တယ် မျက်နှာကဆရာမနဲ့မတူနဲ့ ဟုတ်ပါတယ်။ အများအားဖြင့်တော့ တချို့က ကျွန်မနဲ့တူတယ်လည်းပြောကြတယ်၊ တချို့ကတော့ သူ့အဖေနဲ့တူတယ်လို့ပြောကြတယ်။ ကျွန်မက သမီးလေးကို မွေးတုန်းကလို့ မွေးကင်းစနဲ့ သူ့အဖေနဲ့အရမ်းတူတယ်၊ ဟုတ်တယ်။ အခုနည်းနည်းကြီးလာတော့ မျက်နှာက ကျွန်မနဲ့တူတယ်လို့ပြောကြတယ်။ ပြီးတော့ သူ့အဖေနဲ့တူတာက ဘာပိုတူလဲဆိုတော့ မျက်လုံးကြည့်တဲ့အကြည့်၊ ဒီမျက်လုံး ဒီနားတစ်ဝိုက်ဆို သူ့အဖေနဲ့အရမ်းတူတယ်။ ပြီးတော့ သူက သူများကိုကူညီတတ်တာလည်း သူ့အဖေနဲ့တူတယ်။ အဲ့လိုပြောလို့ ကျွန်မမကူညီတတ် အဲ့လိုမျိုးမဟုတ်ဘူးနော်။ ဟို ဘာလဲ၊ ပြောချင်တာ ငယ်ငယ်လေးလည်းမြင်ရတာ ပြောချင် သူ့အဖေနဲ့တူတာ။ Haeq gar aerle nga lawr lawr jeq, aqbur yaq yawduirma gaqlar paq ghae nga, aqyawf aqda nae durler jeq nga, jeq nga nae yawkhav maqdurler nga laer khawf bofnaeq laf gar, bofnaeq laf gar lawr. Ngeur mae lawr, daefle ngae-aq aqyawf aqda nae yawduirma dov lawr. Jeq nymr arciv huiq-ar nar-awq ni, hawmawr deuq, yawsiq nav yaerbof cawq ni deuq nar-awq ni, ngaq nae dur nga laer mae lawr. Aerkhawf ni haeq gar heu jirdzaq miqdui haeq gar jeq hawlar khoer aqyawf aqda nae yawduirma durler-a. Nar, aqyawf aqcawq-anr shaqgaq nya-eu teu jir durler mae lawr. Aerkhawf ni nymr-aq yaq mirnae tiqpov lawr nar, hawshaqgaq-aer khawf ni teunav nav nawr-aq, maqmawr lar lawr khawf ni aqyawf lawr, nuima khoer siq nawr aqjeq-aq siqlar mae lawr. Aerkhawf ni maeqpyawq saevdzeuf nar, aqyawf aqda lof khawf durler mae lawr. Teumirnae ngaq-euq gharduq nar lawr, Miqyaer nae bifnaeq laf-eu yaqmiq heughaq baqdanae ghawqmya pov ghaq baq baq lar ngae, nuijan anrma laer maqmawr lar gar Miqyaer ngaq nae jawr mae laer jan ma laer khawf ni tiqpov nar, ghaq baq baq lar nya mya lawr lawr. Aerkhawf ni Miqyaer nae bifnaeq laf-eu yaqmiq heughaq jawr-eu mirnae-awq ni, ghawqmya dzerdzaq-anr nae Miqyaer par gheu tur naeqlaf mae lawr. Aqyawf nar Miqyaer nae bifnaeq laf-eu lafsawq khawf ngeur, guiqlanq khawf ngeur mae lawr. Teumirnae ghawqmya pov nganyaf mayaf taev jawr-awq ni, jeq lawr, aqyawf yadiq mae-a lar, yadiq pov ghawqjav mae lawr. Yangaeq pov ghawqjav, yadiq pov ghawqjav. Ghawqmya pov lawnymr-aq aqyawf dawq ngaeq ngaeq nya lar taq nae, ngaeq khof lar nya laer mae. Nar dawqcaf khawf caf nya laer mae. Nar cawq tiq ghaq paq oe nar ni aer nya laer mae yawf. Teumirnae lawr tiqpov nav dawq ngaeq ngaeq khoerkhawf ni aqyawf naeq-aer lawr, yamaeq naeq-aer jeq khawf jav lar lawr. Ngar jir dzawgeuf nuima-ar lawr. Ghawqmya pov aqcawq-eu yawqjir lof-aer aqda aqma laer nmr-aq aqda nmr maqjawr nga lawr. Arlawq, aerkhawf ni ngar Miqyaer ngar Miqyaer-anr yasiq tsawrganr bifnaeq laf laer yawqjawr navluf sar ma arlawq. Ngaqbur yaq-anr Miqyaer garma-anr cannya ni, Miqyaer-eu dawq-anr nae dawqpae taq-anr nae maeqnaeq tsovnaeq-a ni, aqda khawf yawqha, aqma khawf yawqha, yawmuiq par pyeufnaeq nya ni Miqyaer-or, yasiq tsawrganr bifnaeq laf cawba naeqlaf laer yawshawr saflar ngaq-anr sheuqghae naeqlaf ni yawqjawr navluf yasar mya arlawq. Tiqpov law nar, aqyawf aqcawq aqda laer kur ngae maqnoeq gar aqda laer khawf kurdov laf khawf jav mae lawr. Nar haeq laer ya aer noeq naeq mae, aqbur, teu aqbur aqda maqngar de laer, aqnyir yaq aqda ngar de laer lawr. Khoerghaq-aer tiqnan yaer gar mr cawq tiq ghaq-eu, jeq gar mr cawq tiq ghaq-anr, aqyawf nar aqbur yaq aqyawf aqfer tav arciv yawnyir-a lawr, jeq tiqkhof maqbyan-aer siq. Khoerghaq gar mr cawq-eu ghaq-eu aqda-anr laer kur naeq jawr mae, aqbur aqda maqnga ya aer noeq naeq mae lawr. Haeq laer nuijan ma arlawq, aqkar aqyawf huiqlar ngae khawf meuq-a. Aqda maqjawr khawf ni Miqyaer, aqbur aqda ngeur mae laer ngar aqyawf-anr Miqyaer garma can Miqyaer yawbof yawdawq pae taq-awr nae, Yeqsur aqbur aqda mae de laer aqda maqjawr khawf ni, nuinyir maqnyir ni Yeqsur aqbur aqda mae laer nar, ngar jan ma arlawq, aqyawf nuima nuinyir maqnyir ni aqda maqjawr lawr khawf ni aqma jawr mae laer lawr. Aqma jawr mirnae, aqyawf nuima khaqduq ni ghae-awr nae maeqhu paw daef davlef nya mae laer jan ma arlawq. Miqyaer anaeq taq ma arlawq, aqyawf daefzir heu Miqyaer nae bifnaeq laf-euq yaqmiq pyeuf mirnae aqyawf daefzir-aq Miqyaer laf lafkhoer jav mae arlawq. Aqyawf daefzir taef maqngeur ngaq daefzir khawf Miqyaer laf lafkhoer jav mae arlawq. Nganyaf mayaf-euq daefzir maeqhu paw aqjeq pyeuflar laer maqmawr jir nya arlawq. Aerkhawf ni Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Nan-anr nae yawmuiq jawrshar bidawv-awr laqkhaq caer caer yadaef-eu Miqyaer nae bifnaeq laf yaqmiq guiqlanq huiqma laer ngar yawqnan navluf Miqyaer aer ma arlawq. Nar aqyawf daefzir nymr-aq arbof jawr ir-euq mirnae, Miqyaer-or laer tiqpov lawq nav haeq arbof jawr ngae tiqjawr, kateu teumaf yabi aqyawf kaqnmr ghawqmya jeq lawr, ghawqmya jeq laer jav ngae tiqjawr, Miqyaer-or laer haeq heujeq-aq heujeq heulof lof lar-euq mir-a, heupov-aq, kateu pyeuf khawf davler-euq mirnae Miqyaer-or laer, heusiq lafkhoer-aq lawr heulof-aer arciv maqlof ler jeq nga laer, ngaq gharduq nar arlawq Miqyaer-aq cawq khawf pyeuf-awr nae aqda khawf pyeuf-awr nae ngaq khaqdzerzaq khawf pyeufnaeq laf-eu Miqyaer pyeuf mae lawq. Aqda Miqyaer khawf ngeur mae lawq. Ngaq-euq lafkhoer khar lof-eu jeq, ngar, ngaqbur yaq garkawv nae khawf meuq-a, ngaq garkawv nae khawf meuq-a. Miqyaer-or ngaq-anr heujeq jar ghaq baq baq nya, ngaq-anr heu nuinoeq heulof caev nya, nuinoeq heu maqmuiq nya, nuinoeq heu Miqyaer-or nawr ngaq yurjae naeqlaf cawba naeq, yawshawr saflar-or nawr maqcawba nar ngaq-anr maqpar baeq ler mya laer, ngaq gharduq-aq arlawq Miqyaer-aq yawcawr davluf arlawq haeq laer lawq, jacawq-anr nae khar lof jeq dawqtawvluf noeq aernaeq nya-eu Miqyaer khawf pyeuf, cawq khawf pyeuf-awr nae aqda khawf pyeuf mae lawq. Hawr nae khaqdzerzaq khawf ni pyeuf mae. Irsaqyar sanqbof lafkhoer haeq laer aertaq lawq, miqcoeq miqma deuq gharduq-aq ngar aqyawfmaf khaqdzerzaq ma laer, mircoeq aqnmr deuq gharduq-aq ngar aqyawfmaf gharduq aqda pyeuf ma laer, yaerbof lafkhoer aer-awq arlawq. Irsaqyar sanqbof lafkhoer jir-anr mae. Teumirnae ngaq-euq yaerbof ardeuv heudeuv guimawr ngae, miqcoeq miqma-euq deuq gharduq-aq Sanqpaq Yeqsur-aq khaqdzerzaq pyeuf, aqda Miqyaer-aq lawq. Nar khoer tiqnan Valentine arnan lawr, gaq arnan laer ngaq Valentine Day ngae nan, aqcawq beu laer arbar tawq tawq yurdav mae lawr lawq, yawqjir kawrkuv-a aqgar ir-eu, yawqha-euq yawqjir nae aryaq yur laer, yawqha yawqjir nae-aer tiqjeqpaq dzaq ir-eu la, aryaq yur-eu la laer jav nga lawr lawq. Maqjav arlawq. Ngaq-euq daefzir nar maqjav aermawf geu. Aermawf-eu jeq-aq, khoerngae nan ngaq-euq paeqyaq-anr noeqmawr mya laf laer nar, noeqmawr mya lawq, aqcawq lawr haeq laer, yawqjir arbar laer tawqdav ngae lawr, aqda aqma yaq laer tiqkawv tiqkawv lof-anr jawr nae, Facebook yurdav laf, Facebook profile teu taepar laf laer yurdav ngae tiqjawr, nuima lafkhoer ghawqmya pov ghaqcar taq ghae lar mya lawq. Jawrluf nmr-a laer khawfni noeqlar mya. Khoerngae nan khawfni yawshuif shuif laer noeqmawr mya lawq. Awqjeq ngaq-eu paeqyaq jawrluf nmr-a laer lawq. Tiqgar maqir nya khawfni tiqkawv lof-aer irkanr hawq nymr janr nae hawq dzaq-anr nae, Happy Valentine laer lawr. Nar arbar tawq-awr nae yur hawlof nuinoeq lafkhoer noeq nya taef-a. Aerlef nar-awq maqjawr-eu mirnae lawq. Nar, arni khoerngae Miqyaer dawqkawq yawr-anr aqma nae shir nar yawqkhof navluf arlawq Valentine arnan keuvlar ngae, yaerbof tsawrhaq yaq gar mr cawq yawqghaq navluf gharduq aqyawf kaqnmq-anr chocolate teu maqdawq-anr nawr yawqkhof navluf arlawq aqyawf tov janrnaeq-a. Teumirnae, haeq heugar nae nuima arciv lawr, lmrjaeq lar-euq lawr, aqma nae shir yawqkhof navluf tov noeqkeuv noeqkeuv janrnaeq mae lawr, aqma nae shir khawfni noeqmuiq nya. Yawqha taef maqngeur lawr, yawqha taef maqngeur kawrkur-a laer yawqjir lafkhoer yawqjir pyeuf mirnae, yaerdawq kawq yawjawr yawqghaq nae yawqjir pyeuf mirnae, yawlmr laer gaq jeq khawfni haeq khoerngae mirkhanq ya ma arlawq. Ngaq paeq-aq yawqghaq navluf uiqler-awr, aqma nae shir gaq arnan Valentine Day nae tafler-awr nae aqyawf ghaq arciv bif-awr nae heulof kaqnmq teu maqbif naeq laer aqyawf navluf laqkhaq caer arlawq. Nuigaq mawrlar duidui mae arlawq. Yaerdawq kawq nymr jawr-eu yawqghaq navluf khawfni, gaqnaeq laf mirnae khawf guiqlanq huiqma. Tiqpov nav noeqdov lar-eu khoer aermawf-eu jeq pyeuf ma arlawq. Nar teumirnae, haeqgar nymr, haeqgar nymr cif hawnuf arlawq yawqjir baw-awr, yawqha paeq yaq jawr yawqha yaqdov nar, ghoer ler ghoer lar gaq lar laqkhaq caer caer daef-awq laer heulof ghaq bifmawf mir-a arlawq. Teumirnae, haeqgar nymr cif arlawq, yawqha navluf รายการ gar can tae jaer hawnaeq laf guiqlanq huiqma arlawq. Nymr cif nar haeqgar ngar ghaq bif laer yurlaf heu nae-aer, arciv tsaqler mae arlawq. Arciv tsaqler aermawf gaq, ngaqbur yaq nymr cif รายการ gar tiq yaeq bif-anr lar khoer, maqyaeq maqyaeq maqngeur nga laer siqlar nya. Ngar-aq aqpyaq nmr maqjav arlawq, aqyawf-anr tiq yaeq bif lar ur-eu laer aqpyaq nmr maqjav. Aerkhawfni aqyawf-anr shar ngae aqyawf khawfni lawr, maqguv ni tiq yaeq nuir naeqlaf mirnae, aqbur guiqlanq huiqma taef-aer nae aqyawf bi irdov ma arlawq. Nar teumirnae haeqgar nymr cif aqjeq garkawv ghaq bif lar nga laer aernar, aqduimaf tiqkawv lof hawlar ma arlawq. Ngar aqjeq garkawv ghaq yurgeuf laer laeqhmq laf nga nar, Miqyaer zaqguq Saqmeuqlav-anr kur-euq garkawv nae tafler-awr nae ghaq arciv bifmawf nya aqyuif nyir deuq arlawq. Saqmeuqlav garkawv arlawq. Saqmeuqlav heughaq nar, myavmyav tiqpav aqyawf garkawv-aq, gaqhaw dzeur-euq mae arlawq. Siqnya-eu deuq jir jawr mae. Kalizaq armur lafkhoer maeq-aer, Kalizaq yawfjir lafkhoer maeq-aer arlawq nar, myavmyav tiqpav heu garkawv nae awqni guiqlanq dawqmaeq gar-awq yagaq haw taef arlawq. Aerkhawfni yawcif nymrcif-aq yawshuif shuif laer ghaenya arlawq ngaq jir lawr. Ghaq yawshuif shuif laer Miqyaer bifnaeq laf nya. Teumirnae aqyuif nyir deuq khawfni heulof-aer ghaq bifmawf mir-a arlawq. Khoerngae, Erlaqkaqnaq-anr, Erlaqkaqnaq-euq miqzaq Haqnaq, Haqnav guiqlanq yawdzanr laer kur-eu tiq ghaq, Miqyaer-anr lawr-eu jeq lawrnaeq-awr, myavbir dovdov-aer noeqshaq noeqsanq-eu lafkhoer uqduq tanqtanq-aer Miqyaer-anr shar-euq, ghawqshaq gaq-anr yaqyo tiq ghaq bijawr le naeqlaf nar, nawq-anr danqkhof naeq ma. Miqyaer Haqnaq-euq shardawq-anr narhaq-awr yaqyo tiq ghaq bijawr le, bijawr le-awr Saqmeuqlav Miqyaer-anr shar za-euq laer myanrnaeq-euq mae. Heu nar, parduq dov lafkhoer nar garkawv arlawq yawma ma laer yawnymr nymr laer ghae, heulof-aer bof-anr taq taef mae lawr. Heu nar, 1 Saqmeuqlav sanqbof deuvma 1 deuvma 2 deuvma 3 lafkhoer, Haqnar-euq garkawv, Haqnaq-euq garkawv mawrlar mae arlawq. Heughaq Haqnaq heughaq nar, aqyawf khaqdzer aqcawq mae nar, Erlaqkaqnaq laer kur-eu nga. Heughaq nar, miqyaq nyiq ghaq baw-a arlawq. Heu Haqnaq, Haqnaq heughaq nar maqhuiq ghaq nga. Nar, maqnyir ghaq jawr nae maqnyir ghaq nar yaq jawr nga. Yaq jawr-eu mirnae, yaerbof yawoer lafkhoer arlawq yaqmiq aqbur teu-aq, yaq maqjawr le nar, le nya nar, khaqlo nae bibiq saef nga. Nar aerkhawfni, Erlaqkaqnaq heughaq lawr, Haqnaq-anr yawduima gaq nga. Yawduima gaq mirnae aqyawf maqnyir yaq jawr le khawfni arlawq, Haqnaq-anr maqgaq laf nar gaq mae. Nar Erlaqkaqnaq heughaq tiqkhof tiqpov laer lawr, lawr saer jeq lawr ler ngae aqyawf yaq deuq khawfni lawr, lof-aer lafsawq teu maqbif naeq nga. Nar, Erlaqkaqnaq heughaq Haqnaq-anr nga laer ngeur nar, yaq maqjawr-eu lof khawfni, yaq 10 ghaq tawq myavni mrmyawf aqyawf-anr bifnaeq nga. Nar Haqnaq mrmyawf arnavni ya-awq ni aqyawf laqkhaq maqcaer nga. Aqjeq mirnae nar aqyawf of nae yaq maqjawr-eu mirnae. Nar aqyawf Haqnaq heughaq aqjeq janr nga nar uqduq tanqnymr le laer guiqlanq shar ler nga. Tiqpov taef-aer uqduq tanqnymr le taf laer shar nar taf laer ya jir maqngeur-a lawr ya. Arkhof-anr nae khawf gar-euq ba. Nar, haeqgar sarler ngae tiqjawr aqyawf yaerbof lafkhoer-aq laer taq lawr. Miqyaer-anr lawr-eu jeq lawrnaeq-awr, myavbir dovdov-aer noeqshaq noeqsanq lafkhoer uqduq tanqtanq-aer guiqlanq shar-eu mae. Aqyawf-anr lawq Haqnav heughaq guiqlanq shar-eu, Haqnav heughaq guiqlanq shar-eu heu, Miqyaer-or, ngaq-anr yaqyo tiq ghaq bifnaeq laf laer taef-aer maqngeur. Myavbir dovdov-aer noeqshaq noeqsanq lafkhoer Miqyaer-anr tanqshar tanqshar guiqlanq shar-eu. Yawduir ma noeqshaq pyurshuir jav khawfni, yaq maqjawr-eu mirnae, yaq maqya nya-eu mirnae aqyawf nuisar maqya nga. Narhaq gar aqyuif nyir deuq, pyurshuir arnav jav-eu khawfni arlawq nuisar maqya nar, yawf ngaeq nga, naqkhaq maqcaer nya nga. Narhaq naq-eu ghaq aqyawf khaqjir-aq, aqyawf-anr gaq-awr nae, aqyawf maqnyir ghaq yaq jawr-awq ni maqnyir nae janrnaeq khawf aqgeu jeq janrnaeq khawf aqyawf-aq nuisar maqya nga. Aqyawf arpyar-aq yaq jawr mawf nga, aqyawf-euq nae yaq, yaq geuf mawf. Nar maqjawr le nya nga nar, irnavkaq naq khawf aqyawf jir aqjox janrnya-euq laer nga lawq. Nar heu-aq tsawrhaq yaq janrnya-eu gar maqngeur nga. Heu nar Miqyaer janrnya-eu paw janrnya-eu jeq, Miqyaer ya anaeq jir nga lawq. Aernar teumirnae aqyuif nyir deuq, iqnan arlawq zaq maqya nyani shaq-eu deuq jawrganq mae laf nar, jawrganq mae lawq. Yamawf gar nae maqya nya, arkhof arkhof, 10 khof, 15 khof, 20 khof-aer ghaq dawqdawq-aer yaq yamawf mirnae lawq. Yageuf mawf mirnae, maqya nya-eu deuq jir jawr nga. Aerlef nar, yaq jawrduq jawrdaq khoer-aq-awr, Miqyaer nae piqtaeq taq nar tsawrhaq yaq tiqjeq maqjanr nya nga. Nar tiqdeuq nar yaq maqgeuf mawf-aer nae ar tiqkhof tiqghaq tiqkhof tiqghaq tiqkhof tiqghaq laer baw baw-aer khawfni jawr nga. Nar tiqdeuq nar arkhof ardawq myanrlaf mirnae yaq ciqcu deuq khawf jawr nga. Aerkhawfni haqnaq heughaq arlawq, haqnaq heughaq yaq khawf ciqcu ma laer maqnoeq nga yawf. Aqyawf-or nae yaq bijawr le naeqlaf laer aqyawf Miqyaer-anr jan tiqjeq-aq, Miqyaer-anr guiqlanq shar nar, Miqyaer ngaq-anr bifnaeq laf mae laer aqyawf nuijan-anr nae shar ngaq aqma ghaq. Nar shar-eu jeq lawq, yawqjawr navluf uqduq tanqnymr le laer aqyawf lawq, Miqyaer-or, myavbir dovdov-aer noeqshaq noeqjan lafkhoer aqyawf Miqyaer-anr tanqshar ngaq. Nar, ngaq-anr yaqyo tiq ghaq bifnaeq laf nar, yaqyo khoerghaq nawq-anr lawrnaeq, nawq-anr bifkhof naeq ma, nawq-anr lawrnaeq ma laer, bifkhof naeq ma laer aernaeq. Nar, heugar uqduq tanqnymr gar lafkhoer arlawq, Miqyaer gharduq ngaeqdan Irlir laer kur-eu pirma tiq ghaq jawr nga. Miqyaer gharduq ngaeqdan lawq. Nar aqyawf haqnav-eu ghaq lar laer guiqlanq shar lar khoer yamawr ngae, aqyawf nar jirbaq dawryaef-aer nae ngoer ngoer teuv nga laer haw nga. Hawkhaeq arlawq. Aerkhawfni haqnav aqyawf nar yaq yamawf mirnae shar. Aerkhawfni Irlir nae haw-euq khoer-aq, Irlir nae haw-eu hawkhaeq khoer-aq, jirbaq dawryaef taq-awr nae ngoer nga laer haw nga. Nar, aernaeq nga, aqjeq mirnae dawryaef deuq teu nar ngoer ngoer teuv le laer nga. Nar haqnav aernaeq nga, ngar jirbaq dawryaef maqngeur, dawr-eu jirbaq dawr-aq. Aerkhawfni, yaq geufmawf mirnae Miqyaer-anr ngoer ngoer-aer tanqshar luf le laer aernaeq nga. Nar heugar Irlir aqjeq aernaeq nga nar, aqbur-or, nawq nae jan-eu lof-aer nawq nae shar-eu lof-aer nawq-anr pyeuflar luf laer aernaeq. Nar, heugar nae of ir-awr nae, haqnav ghaq yaerbof lafkhoer laer taq lawq, dzeurlaf ngae guiqlanq shar shar of ir-eu navmaqtser heupov-aq, of ir-eu khoer myavpyawq par nae of ir-aq laer aertaq, myavpyawq par nae of ir-aer mawf ghaq, nuima lafkhoer aqyawf nuisar za-awr nae laqkhaq caerlar-euq lof-aer myavpyawq laqkhaq caerlar nae of ir-euq mae. Haeq hmr ngae of ir-eu nar, haeq hmr ngae khof lafkhoer Miqyaer aqyawf-anr yaq tiq ghaq bifnaeq mae lawq. Yaq heughaq aqyawf aqjox myanrnaeq nga nar, Saqmeuqlav laer myanrnaeq nga. Saqmeuqlav laer nar, guiqlanq Miqyaer-anr shar za-euq laer aermawf nga aqyawf dawqtsuif. Saqmeuqlav laer kur-eu tsawrmyanr dawqtsuif nar, Miqyaer-anr shar nae shar za-euq lawq. Nar teumirnae aqyawf Miqyaer shar nae shar za-euq mirnae Saqmeuqlav laer myanrnaeq nga. Aqyawf aqma nae aqyawf aqli ghaq lawq. Nar, heugar nae khoernar, haqnav Miqyaer-anr damqkhof ma laer aer-euq lof-aer, Saqmeuqlav aqcoer ghawqlar ngae Miqyaer-euq uqduq tanqnymr-anr pirma geufluf-eu Irlir jawr-eu gar sheuq taq ler-euq mae. Saqmeuqlav pirma Irlir naeq-aer jawr-awr, uqduq tanqnymr-euq lafkhoer gar kharjav-eu jeq caw mr-awr, Irlir aqyawf-anr khaer-euq lof-aer Saqmeuqlav mrmr-aer jawr-euq mae. Haqnav arlawq haeq-eu pov-aq, aqyawf Miqyaer-anr guiqlanq shar nae shar ya zaqyo heughaq ya-euq mirnae, 3 khof byanlar nar lawq, aermawf-eu jeq-aq, aqcoer dar-eu nar, aqcoer dar-eu nar beu, tiqdeuq lawr nar beu, 1 khof dzaeq-aer ghaq nar beu dar nga lawr, tiqdeuq nar 2 khof dzaeq, tiqdeuq nar beu 3 khof ghawqni bidawr, tiqdeuq nar beu 8 khof khawf bidawr ler ya nga lawr. Ngar nar ngaq-euq yaqmiq-anr 1 khof taf nyiq siq bidawr taef-a lawr. Aqjeq mirnae, 1 khof dzaeq ni aqjeq maqbi dawr le nar, khoerngae yaq-anr nar beu, gar yawbui khawf dawqpae pae lar laer lawr. Nar, yalaeq hmq jeq khawf myav jav mirnae, aqbur ya-anr aqcoer bidawr bidawr teu khawfni aryamq aryamq lawr laer yatae mirnae khawf ngeur laer nar, tiqkhov yanrbae nae tiqkhov taq nyiq siq smr siq myanr nar, darnaeq ma laer nmr noeqtaq-euq ma arlawq. Teumirnae aqyawf nar, tiqkhov taq nyiq siq myanr nar aqyawf aqcoer darnaeq nga nar lawq. Nar garhaq nav nar beu aqyawf aqli saqmq lar nar beu, aqyawf aqcoer, aqyawf guiqlanq shar shar ya mirnae yawduima gaq-eu lawr. Nar khawfni ngaq nae noeq nar beu, nyiq khof, nyiq khof-aer nar beu smr khof teukaq-anr aqyawf aqcoer dar nar beu ghawq nar beu, nymr ngaqbur yaq-eu saer ngar lawr lawr smr khof aqyawf nymr arfaer yawf nar smr khof taq smr siq byan maeq lawr. Nar hae teu ngae nar beu, irli jawrgar sheuq-eu nae le-awr nae aernaeq nga. Hae laer khoerngae ngar ngoer ngoer guiqlanq shar-eu Miqyaer ngaq-anr bifnaeq laf yaqyo, Miqyaer-anr lawrnaeq ma laer aer-eu lof-aer nawq jawrgar sheuqlaf-euq ma. Miqyaer gharduq lawr ngaeqdan-eu tsawrhaq pyawq nae irli nae bijawr nae irli nae bimaeq nga. Nar hae saqmaqlav dzerdzaq nae sharnoeq nar, aqyawf aqda maqjawr gar nae, arlawq, aqyawf irli jawrgar le-awr nae uqduq tanqnymr yajawr ler-eu teu, saqmaqlav arlawq smr khof aer-awq. Jawrler-eu teu nya smr khof nar aqda aqma naeq-aer jawr jawr ngoer ngoer teuv. Aerkhawfni yaerbof lafkhoer saqmaqlav ghaq irli nae jawr ngoer ngoer teuv laer nmr maqanr ya arlawq. Aerkhawfni saqmaqlav ghaq irli nae khar maeq lof-aer irli, irli aqjeq aqjeq mr jeq jav nga laer caw mr caw mr-aer huiqlar-euq nga irli naeq lawr. Nar, aerkhawfni aqyawf aqma arlawq yaerbof lafkhoer jeq aertaq nga nar, aqyawf aqma teu tiqkhof tiqpov aqyawf aqli gharduq miqcoeq guv gar aqyawf aqli khar lof-eu daef lawr, dzaqdzaq jawrdawr daef-awq ni yur yur sar ler sar ler-aer bijawr-eu nga, saqmaqlav khar lof-eu jeq lawr. Nar heugar nae nar haqnav heu saqmaqlav heughaq taef-aer mr-eu yaq par jawrle-a siq-aer lawr, Miqyaer aqyawf-anr guiqlanq bif mirnae yaq jawrle mae. Teumirnae haeq aqyuif nyir deuq, tiqdeuq nar laer jav nga lawq, yaq maqbaw nya laer aer-eu gar nae yaq arciv ghawqmyanr gar kar-ir-awr nae yaq jawrle nar lawq, yaq teu haer nyiq ghaq smr ghaq keuvni jawrle nya nga, Miqyaer guiqlanq tov bif nga. Nar tiqdeuq nar jir haeq laer jav nga, or yaq ciqcur saw nya yawqha yaq par jawrle-euq lawr, heulof khawf jav nga. Ghawqmya jeq arlawq Miqyaer tiq ghaq tirghaq gar mr-eu maqdur le nga. Aerkhawfni, jan tiqjeq-aq, Miqyaer maqjanr nya-eu tiqjeq maqjav laer. Heu nar, haqnav nae guiqlanq shar-eu dawq arlawq nuijan anr lafkhoer shar-eu mirnae zanqler par ghae jeq yamawr guiqlanq pyeuf. Nar saqmaqlav heughaq khawfni Miqyaer gharduq ngaeqdan tsawrhaq pyeuflar mae lawr, aqli heughaq jir lawr. Nar, garnae hawtsaf ma lawq. Khoerngae pirma irli mawq duidui lar-awr, mawq duidui lar-awr, myavnuiv murlur kaqlaq-aer pyeuf-ir-euq mae. Irli yaqyo nyiq ghaq jawr-eu mae. Aqnyaf maernmr pirzaq pyeuf-eu khawf, Miqyaer-euq zanrdawq khofdawq-anr maqnarhaq geuf-a. Miqyaer-anr yawzeu maqbaw ni yawdoer jeq taef-aer mr-euq mae. Aerkhawf, Irlir aqyawfnyaf-anr yawmuiq-aer maqmaeq naeq-a. Aqnyaf nmr-euq iqbax baqdanae aqyawf noeqshaq luf-eu mae. Irlir aqyawf arlawq yaqyo nyiq ghaq jawr nga. Aerkhawf ni aqyawf yaqyo heu nyiq ghaq aerdawq maqnarhaq-a, maqmuiq jeq dawqtawv mr mae. Nar haeq gar mawq duidui lar-awr nae Irlir ghaq mawq duidui lar nae myavnuiv khawf ni maqmawr shawrlar ni murlur khaqlar pyeuf-eu nga laer aermawf-eu jeq nar beu. Ardzaer mawf-eu nar gheu minuiv maqpar mawr shawrlar mae lawr lawr. Heulof mawf ir-awr nae arlawq, Saqmoqlav aqyawf-anr cawba-euq ghaq pyeuf nga. Nar aqyawf yaqyo nyiq ghaq aerdawq maqnarhaq arlawq, Miqyaer-euq zanrdawq khofdawq ni maqnarhaq geuf mirnae aqyawf yawduirma noeqshaq nga. Nar Miqyaer khawf yawyoeq maqbaw-aer, yawyoeq maqbaw yawdoer jeq dawqtawv janr-eu mirnae, aqyawf nyaef ghaq gharduq noeqshaq nga. Nar aermawf nyaef haeq gar, Irlir aqyawf yawmuiq paq-aer maqmaeq naeq-eu mirnae laer khawf ni mawrlar arlawq. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq haeq laer, yawqha zaq-anr aqda aqma pyeuf deuq yawduirma-aer yamaeq naeq nya nga arlawq. Or, sanqbof maqjawr gor taq mirnae maqmaeq nya nya aqnyir saqlaq ma, tov lof taqngaeq lawq. Nawr janrnya jeq yawqha zaqdeuq arlawq, guiqlanq sharnaeq nya tiqjeq jav nga. Miqyaer-or, ngaq yaq heu nawq-eu garma-anr can nyani, nawq-eu lafkhoer anaeq ma. Miqyaer-or, nawr ngaq-anr yasiq tsawrganr bifnaeq laf. Miqyaer nae bifnaeq-eu yasiq tsawrganr dan arbof jawrgor taq maqjawr gor taq nae khawf maqir nga lawq. Yawqha nuijan anr lafkhoer shar gar nae khawf ni ir nga. Aerkhawf ni heulof-aer nga laer arbof jawrgor taq maqmuiq-a laf, khoertirdzaq aermawf maqngeur lawq. Arbof jawrgor taq nar jeq par muiqdzaeq mae. Par siqnya dzaeq-awr nae Miqyaer garma aqjox ya can laer, Miqyaer jawrgar yasiq tsawrganr shar-awr nae ngar dzaeq par maeqnaeq nya mae lawq. Teumirnae yawqha Irlir heughaq pirma pyeuf khawf ni aqyawf yaq nyiq ghaq-anr yawmuiq-aer maqmaeq naeq nya-euq mirnae aqyawf yaq nyiq ghaq lawq, Miqyaer-euq zanrdawq khofdawq khawf yawmuiq maqbaw ni, kharjanr mawf janr khardaef mawf daef-eu yaq pyeuf nga lawq. Hawr ni Saqmeuqlar ghaq aqyawf naeq-aer huiqlar khawf ni Saqmeuqlar lawr, Miqyaer garma-anr can-anr yawduirma aerdawq narhaq-eu ghaq pyeuf-eu ghaq. Nar, tiqmir Saqmeuqlar yufluf ngae, Saqmeuqlar-or, Saqmeuqlar-or laer smq pov byanni kurle-euq mae. Ardanq bae-eu nyiq pov-aq, Saqmeuqlar pirma Irlir kur-eu nya laer noeq-awr, Irlir jawr-eu gar ir-awr, ngaq-anr aqjeq bimr mawf-eu kur-eu le laer narhaq ler-euq mae. Aerkhawf, Irlir Saqmeuqlar-anr aernaeq-eu, Ngar maqkur-aq, Miqyaer nawq-anr kur-eu nga. Khoermirnae, smq pov tiqpov, Saqmeuqlar-or, Saqmeuqlar-or laer kur-eu gar, Saqmeuqlar Miqyaer-anr aerkhof-eu, Sanqpaq Miqyaer-or, ngaq nae lar-awq, ngaq nae lar-awq, ngar narhaq luf ma. Khoernar, Miqyaer Saqmeuqlar-anr dawq ghawqmya jeq ngaeqcawq-euq mae. Nar, tiqmir arlawq, Saqmeuqlar yufkar nmr ngae, Saqmeuqlar-or, Saqmeuqlar-or laer kur ngae tiqjawr, Saqmeuqlar cawqtur nae caev mae. Heugar nar smq pov laer aertaq arlawq, smq pov byanni kur-eu mae. Nar, ardanq bae kur ngae-aq, ardanq bae hawr-eu nyiq pov tiqpov-aq, Saqmeuqlar Irlir kur nya laer noeq noeq-aer cawqtur cawqtur ir-eu mae. Aqjeq bimr laer kurle laer lawq. Nar, Irlir hawsheq nga. Saqmeuqlar-anr Miqyaer kur nga laer, aqjeq mirnae aqyawf pirma pyeuf-eu mirnae, Miqyaer-anr duq ngaeqdan pirma pyeuf-eu mirnae, aqyawf khawf siqnya nga lawq, mawq le-eu khawf ngeur. Saqmeuqlar-anr Miqyaer kur mya laer siqnya ngae tiqjawr, Irlir Saqmeuqlar-anr maeqnaeq nga. Aqkar pov nawq-anr kur lar nar, Miqyaer-or, ngar-eu gar jawr ma laer aernaeq khawf ghaq laer aernaeq nga. Nar beu smq pov tiqpov, Saqmeuqlar-or, Saqmeuqlar-or laer kurle ngae tiqjawr, Saqmeuqlar aernaeq nga, Sanqpaq Miqyaer-or, ngar-eu gar jawr ma laer aernaeq ngae tiqjawr, Miqyaer Saqmeuqlar-anr dawq mya jeq ngaeqcawq mae laer yaerbof lafkhoer aertaq-euq mae lawq. Saqmeuqlar-anr Miqyaer Irlir-eu zaqdeuq naeq-aer tafler-awr nae khawf ni panmaeq naeq-awr aernaeq-euq mae. Nar, uqbya bya lar ngae Irlir Saqmeuqlar-anr narhaq mae. Miqyaer nawq-anr jeq aernaeq laf laer nar, Saqmeuqlar maqaer naeq peuq-a lawq, ardanq bae ngae. Aerkhawf ni Irlir aernaeq-aq, Miqyaer nawq-anr khar panmaeq laf jeq dawqtawvluf jaqmyawf myawf ni ngaq aernaeq laf. Maqaer naeq ni nawr jaqmyawf myawf nar, Miqyaer nae panmaeq naeq-aer dawqtawvluf nawr jawrgar keuvle mae laer aernaeq ngae tiqjawr, Saqmeuqlar dawqtawvluf aernaeq mae lawq. Miqyaer nae aqyawf khar aernaeq lof-aer, Irlir-eu yaqyo nyiq ghaq khoertav aqjeq keuvle-a jawr ghae laer Saqmeuqlar dawqtawv aernaeq mae. Nar gar nae Irlir arlawq, yagaq ngae tiqjawr, Miqyaer aqlaf lafkhoer anaeq jiq taq ma laer aernaeq-eu mae. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq, hae iqnan nawq ngaq-eu daefzir lafkhoer nawr ngar yaq jawr-eu heu, yawqha yaq-anr lawr, Miqyaer garma-anr cannya ni Miqyaer-euq dawq narhaq-awr Miqyaer sheuqmaeq gar cannya ni, aqda aqma deuq yawqha zaq-anr maeqnaeq tsovnaeq teu yawduir ma-aer aqyaer huiq nga laer heulof-aer dzawgeuf ma lawq. Ngar khawf ni dzawgeuf nmr ma. Ngar yaqmiq arlawq arfaer nymr-aq dawq ngaeq ngaeq nya lar yawqjeq navluf lawr dzawgeuf aryamq pyeuf-eu mirnae, ngaq nae kharngaeq jeq ngaq-anr ngaeq khof lar khoer-eu, aqyawf-anr gur nae daeq nar-aq aqyawf nuima paer nar ngaq-anr gur khof lar mae. Nar teumirnae, hae laer, Miqyaer-or laer, ngaq-anr yasiq tsawrganr bifnaeq laf laer, aqbur yaq-anr aqjox yamaeq yajawr-awr, nawq garma-anr cannya ni aqjox aer maeqnaeq-awr aqjox maeqnaeq-eu laer yasiq tsawrganr bifnaeq laf laer, Miqyaer-anr yawqnan navluf shar ma lawq. Haeq gar nymrcif laer kav gar hawdov aqyuif aqnyir yawqha navluf khawf ni, Miqyaer-anr yawqha yaq-anr aqjox yamaeq yajawr laer maqnoeq dov coer nar khawf ni, Miqyaer-anr guiqlanq shar-euq arlawq. Miqyaer-anr guiqlanq shar-eu nar, Miqyaer zanqnaer paq-aer ghae-awr panmaeq naeqlaf-euq uqtaf, Miqyaer gar mrnaeq laf gar yamawr taef-a laer heulof-aer ghaq bifmawf mir-a lawq. Teumirnae haeq arsaq saq-eu dzawgeuf-eu jeq, Haqnav Saqmeuqlav yawzaq ngae nae Miqyaer-anr damqnaeq-euq mae. Nawq-euq zaq Miqyaer-anr damqnaeq ma laq? Miqyaer zaqguq deuq-anr khawf zmqmawf-eu mae. Haeq iqnan gar nymrcif hawluf aqyuif aqnyir yawqha navluf yawqha-euq zaq Miqyaer-anr damqnaeq peuq ma laq arlawq. Heunar narhaq dawq pyeuf nga. Ngaq-euq aqbur arlawq, ngaq-euq aqbur-anr nga laer Miqyaer nae bifnaeq laf yaqmiq mir-aer Miqyaer-euq aqbur mae arlawq. Teumirnae Miqyaer ngaq-euq gharduq nar aqbur arlawq ngaq arfaer Miqyaer-anr ngar damqnaeq peuq ma arlawq. Miqyaer nae bifnaeq laf lafsawq. Miqyaer aqyawf aqbur pyeuf-a, Miqyaer aqyawf daefzir maeq-eu paw aqjox yale aqjox yamr heu, ngar aqyawf-anr nymr tiqhaeq arlawq. Hawpir hawsav, Miqyaer aqyawf garma can ni Miqyaer yasiq tsawrganr bifnaeq aqyawf huiqlar ngae tiqnan, Miqyaer nae-aer aqyawf tiqpov laer tafler tsovtsaf nya-awr Yeqsur Kali-anr hageuf tsovtsaf nya, aqyawf can nya-ar ngae, Miqyaer aqyawf-euq garma, Miqyaer gharduq ngaeqdan, Miqyaer gharduq pirma, Miqyaer gharduq ngaeqdan yaqmiq bipyeuf mawf mir-a. Miqyaer-or laer aernaeq ma. Nawq-eu gar nawq-eu mirkhanq gharduq aqbur zaq arfaer khawf ni Miqyaer-or nawq-anr damqnaeq ma laer. Teumirnae arlawq aqyuif aqnyir deuq, iqnan nawq ngaq daefzir arlawq nawr yaq nyiq ghaq smr ghaq jawr-eu baw-anr arlawq haeq gar nymrcif hawnmr-eu, yawqjir yawler khoer lawq yawqha yaq nyiq ghaq smr ghaq jawr-eu baw, ardanq bae-eu ghaq arlawq, Miqyaer-anr nawr damqnaeq peuq-awq arlawq. Nar, ngaq gharduq nar lawq, ngar yaqmiq tiq ghaq jawr-eu taef ma. Yaqmiq tiq ghaq jawr khawfni Miqyaer nae bifnaeq laf-euq mirnae ya-euq taef ma arlawq. Teumirnae Miqyaer mirkhanq gharduq ngar aqyawf-anr lawq, Miqyaer mirkhanq gharduq, Miqyaer aqyawf mirkhanq gharduq, Miqyaer gharduq ngaeqdan yaqmiq Miqyaer mirkhanq gharduq ngar aqyawf-anr damqnaeq ma arlawq. Ngaq-euq daefzir khawf Miqyaer-anr damqnaeq taq ma. Miqyaer-or laer, hae iqnan heu tir larkeuv Miqyaer ngaq-anr tserdov-awr nae aqyawf mirkhanq gharduq zmq ha, ngar nya saef laef mir nya duidui mir maqngeur aqyuif aqnyir deuq arlawq. Miqyaer aqyawf caer-awr nae zmqnaeq laf mirnae taef mae. Teumirnae ngaq-euq daefzir lawq, Miqyaer aqlaf lafkhoer nya mae. Hawr nae ngaq burzaq khawfni Miqyaer aqlaf lafkhoer nya mae. Teumirnae hae aqgar jawr khawfni, heugar jawr khawf meuq-a, aqgar jawr khawf meuq-a, aqgar ya ir lawr khawf meuq-a, guiqlanq pyeuf-eu yaqmiq arlawq, guiqlanq pyeuf-eu ngar nya mar ya lawr, guiqlanq pyeuf mawf mya laer Miqyaer-or laer, heulof-aer shar ma arlawq, heulof-aer shar taq. Aqgar irkeuv aqjeq mr-eu aqsur aqnae yamawr jeq aqjeq janr-eu nae, aqjeq ya janr lawr khawfni guiqlanq pyeuf mawf mya Miqyaer-or laer lawr. Yawqha kharjanr nya-eu jeq janrnya gar Miqyaer nuikhanr shir mae laer aqda saqlor khawf tiq mq taq ngae mae arlawq. Teumirnae, haegar nymr yawyaq-anr ngae nae, ngaqbur arlawq arfaer aqyawf yawyaq-anr ngae nae, Miqyaer-anr car jaceuq gar gaq-eu, Miqyaer gar nyae nyae gar gaq-eu, nar guiqlanq sharnaeq gar gaq-eu heu-aq, haegar dawqpaeq heugar yaerdawq kawqnymr heugar jawr-eu mirnae, yawqnan navluf aqyawf yagaq, Miqyaer dawq arlawq, aqyawf yamawr aqyawf ya jaceuq gar nae, haegar siqyoeq heu saeq-anr naeq ngae tiqjawr arlawq, Miqyaer aqyawf daefzir-eu lawq, arjeq lawq, arsiq siqle ni Miqyaer aqyawf daefzir-anr gar mr mae lawq. Teumirnae haegar ngaq-euq daefzir khawf Miqyaer aqyawf mirkhanq gharduq gar bimr ni zmqnaeq lof-aer ngaqbur zaq khawf Miqyaer aqyawf mirkhanq gharduq zmq mae laer janr ma arlawq. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq, ngar nya mar ya gharduq khawfni guiqlanq shar caw naeqlaf laer teumirnae aermawf-eu jeq khawfni ngeur ma arlawq. Guiqlanq shar caw-eu teu yawduir ma baoq pyeuf nga. Haegar nymrcif aqyuif aqnyir hawnuq yawqha navluf khawf yawqha yaq-anr guiqlanq shar naeq arlawq. Ngar ngaqbur yaq-anr yawqjawr nav guiqlanq shar naeq ma arlawq. Uqcif yufkhav ler ghawq meuq-a, arbof jawr-ir ngae uqshawq pawtur nar nae, arbof jawr-ir ngae khawf meuq-a, aqyawf-anr lawq guiqlanq sharnya ni ngar aqyawf-anr maeqnaeq nmr ma arlawq. Aqyawf sharnya mae. Nar, tiqpov nav guiqlanq shar ngae-awq ni, maqshar laer ngeur ngeur ghawq teuv mae yawf yaq mirnae lawr. Aerkhawf ni aqyawf-anr maeqnaeq ngae tiqjawr aqyawf narhaq geuf-awr nae mrcaw mae arlawq. Teumirnae, haeq ngar nya mar ya daefzir Miqyaer aqlaf lafkhoer jav lof-aer haeq nymrcif laer gar ngar hawnuq aqyuif aqnyir yawqha nav-euq daefzir khawf Miqyaer aqlaf lafkhoer jav mae arlawq. Aerkhawf ni nawr ngar bif peuq gar nae khawf ni ir nga lawr lawr. Heulof-aer nga laer-aq, Miqyaer kur-euq tersar gaq-eu deuq gharduq nawr-aq duqcaev nga lawr. Aerkhawf ni, tov ngeur nar mar-iq, lafnyir paw gar mr deuq nae khoerdeuq khawf ni lafnyir paw gar mr gar nae, Miqyaer gharduq mrnuq sharnuq deuq khawf bi damq paw jirdzaq-anr khawf ni cawba nya mae lawr. Ghawqmya jirdzaq nae Miqyaer yawf-a, Miqyaer aqyawf mirkhanq gharduq lawr, yawqjeq ghawqmya jirdzaq nae Miqyaer gar mr-a lawr. Tiqjirdzaq nae taev gar mr-eu Miqyaer maqnga lawr. Ghawqmya jirdzaq nae gar mr-awr nae, haeq iqnan ngaq-anr maf gar jawr nae gar mr nmr nga. Tiqdeuq-anr nar noeqkeuv nae bif-aer daq naeqlaf, tiqdeuq-anr noeqkeuv nae lafsawq yeur naeqlaf, tiqdeuq-anr noeqkeuv nae guiqlanq shar caw naeqlaf heu khawf ni, Miqyaer tiqjirdzaq nae tiq ghaq tiqjirdzaq nae yuf jeq khawf ngeur mae lawr. Haeq ngaq ha maf aqcawq meuq-anr ma irdov nya lor khawf ni, aqcawq meuq-anr irdov deuq arlawq, ir-awr nae guiqlanq dawqmaeq ir deuq gharduq nar-anr paw jawr nae guiqlanq shar caw naeqlaf, yawqha khar ghae nya lof-aer bif daq-eu laf, yawqha khar ghae nya lof aqgeu jirdzaq cawba naeq nya paq nga laer haeq-eu jirdzaq nae ghawqmya jeq jawrluf ma arlawq. Tiqjeq yawqha maqir nya maqjanr nya maqbif nya-awr ni nawr janrnya tiqjeq nya lawr guiqlanq shar caw. Guiqlanq shar caw teu yawduir ma-aer baoq anr duidui-eu jeq pyeuf-eu mae arlawq. Haeq teumirnae nymrcif aqyuif aqnyir deuq heulof-aer ghaq bifmawf mya arlawq. Nawr bif daq khawf muiq-a, nawqha nae aqjeq jav nar aqjeq bif daq khawf muiq-a, hawr nae guiqlanq shar caw teu khawf ni yawduir ma-aer cawba-eu tiqjeq pyeuf mae, Miqyaer gar mr-eu tiqjeq pyeuf mae laer heulof-aer ghaq bifmawf mya de arlawq. Teumirnae haeq gar Miqyaer zaqguq Saqmeuqlav kur-eu gar nae arlawq, ngaq-euq zawrdeuq-aq ngaq-euq tersar narhaq-euq mae. Ngar aqyawfmaf-anr siqnya-awr aqyawfmaf khawf ngaq-euq maeqnan caw tae-eu mae. Yorhaq deuvma 12 lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae arlawq. Ngaq yawrdeuq ngaq tersar narhaq-awr, narhaq-awr nae ngaq maeqnan caw tae-eu mae. Aermawf-eu jeq Yeqsur Kali-anr hageuf-eu tsawrhaq, hageuf janr-eu tsawrhaq arlawq, Miqyaer-euq tersar gaqnya-awr Miqyaer aqjeq bimr mawf nga, aqjeq bijanr mawf nga laer, Miqyaer-euq tersar narhaq narhaq-aer mrcaw janrcaw mae arlawq. Teumirnae haeq gar nymrcif hawnuq aqyuif aqnyir yawqha navluf khawf muiq-a. Yeqsur Kali hageuf-awr nae Miqyaer-euq tersar narhaq-awr, Miqyaer aqgeu jeq bijanr mawf nga laer siqnya-awr nae mrcaw luf deuq khawf ni jawr mae laer janr ma arlawq. Teumirnae haeq gar nymrcif, ngaq-anr guiqlanq dawq maqmaeq nya nya laer taq aer jeq aqda saqlor nya arlawq. Aqjeq nar, Yeqsur nawq-anr gaq mae. Miqyaer nawq nae aqmyanluf jawr mae laer aerghawq ni guiqlanq dawqmaeq jeq khawfni pyeuf mae. Teumirnae guiqlanq maqshar nya nya laer khawf taq aer jeq lawq. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqma de. Aqda Miqyaer-or laer kur taev-awq ni guiqlanq shar-eu dawq pyeuf mae jeq aer lawq. Teumirnae heugar jawr-eu haeq nymrcif laer gar hawr nu aqyuif nyir yawqha navluf, Aqda Miqyaer-or laer maqkur nya-eu tiq ghaq maqjawr paq arlawq. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqma de, iqnan tiqnan gar cawba naeqlaf-euq arlawq. Yawmuiq jawrshar bidov naeqlaf-eu haeq Miqyaer-or, noeqkeuv mya noeqmuiq mya, yawqghaq navluf Miqyaer gar mr zaq yawqghaq navluf khawfni nawq-anr guiqlanq bi keuv lawr. Nawr noeqdov lar nar beu tsawrmyanr kurkur-awq ni sharcaw naeqlaf lawq. Ngaq-euq tsawrmyanr nar niqniq laer kur ma arlawq. Haeq gar ngaq-euq tsawrmyanr kur nae khawf guiqlanq sharcaw naeq nya taef-a arlawq. Gar yaer dawqkawq nymrcawv gar mrcawq yawqha navluf ghawqmya mya tiqpav maqsiq nya tsawrhaq maqjawr paq arlawq. Tsawrmyanr aermawf geuf de arlawq. Kurcaw kurcaw guiqlanq sharcaw naeq laf yawf laer sharmawf jeq khawf ngeur ma arlawq. Teumirnae haeq nymrcif Saqmeuqlav-anr Miqyaer yawzaq ngae nae Miqyaer aqyawf aqma Haqnaq-awr Saqmeuqlav arkhof yawzaq ngae nae Miqyaer-anr damqnaeq peu laer haeq iqnan nawq ngaq daefzir khawf nawq zaq ngaq yaq Miqyaer-anr damqnaeq peu ma laf laer lawq. Teumirnae Miqyaer-anr damqpeuq arlawq. Miqyaer dawqtawvluf hawteq naeq-anr hawpir hawsav naeq mae. Iqnan aqda aqma pyeuf-eu deuq yawqha navluf khawfni Miqyaer-anr nuijan anr lafkhoer yawqha daefzir khawf Miqyaer damqpeuq arlawq. Nar yawqha aqgeu jirjav mrluf nar khawfni heugar mrluf gar nae Miqyaer-or haeq ngar khawf heugar mrluf mya-a guiqlanq pyeuf mawf mya Miqyaer-or, aqgeu jirjav nae ngar cawba nya tiqjav laf laer Miqyaer narhaq ngae tiqjawr Miqyaer panmaeq naeqlaf taef-a arlawq. Miqyaer garma sheuqmaeq naeqlaf taef-a. Nar yaqguq deuq khawfni Miqyaer yuf mawf mae lawq. Haeq ghawqmya ma yaer dawqkawq nymr yaqguq bawq-aer jav mae lawq. Yaqguq yawbui jav mae. Kawrkar-iq nawq, arjeq yaqguq-eu heugar khawfni oe-awq laer yawqha navluf kurcawq ma arlawq. Arjeq aqda aqma deuq pyeuf-eu deuq khawf yawqha zaqdeuq arlawq yaer dawqkawq nymr yaqguq yawbui janr ngae khawfni bi oe-awq laer khawfni heulof-aer ghaq bif ma de arlawq. Teumirnae haeq nymrcif Miqyaer Saqmeuqlav-anr kur-euq laer iqnan nawq ngaq daefzir-awq kur-awr nae nawq ngaq-eu zaqdeuq khawfni yawnyir ngae nae Miqyaer-anr lawr, Miqyaer anaeq nar Miqyaer-anr daq nae Miqyaer lawr, yawnyir ngae nae Miqyaer garma can nae maeqnaeq maeqnaeq tsovnaeq ngae nae aqkar tiqnan arlawq Miqyaer aqyawf mirkhanq gharduq yawqha zaq lawr nawq ngaq zaq daefzir-anr yuf nae Miqyaer aqyawf gar mrcaf le nya mrcaf le Miqyaer pyeuf nga laer nawq ngaq zir taef mr-eu nawq ngaq zaq zir-eu pav oeqpaq ma zir-eu pav zir keuvni Miqyaer zmq nya nga laer guiqlanq pyeuf nga laer haeqlof-aer byacaevni mawrlar mae lawq. Teumirnae aqyuif nyir deuq-anr ghaq bifmawf mya daef lawq. Yawqha zaq gharduq khawf muiq-ar guiqlanq sharcaw naeq teu yawdui ma-aer baoq anr baoq pyeuf-eu tiqjeq mae laer heulof-aer ghaq bifmawf mya daef lawq. Nymrcif nar ghaq bif-eu heugar saqma lawq. Haeqlaer ghaq bifmawf nya. Nymrcif arlawq Saqmeuqlav garkawv-anr nae tafler-awr nae haeqgar ghaq yurgeuf heu aqyuif nyir yawqha navluf gharduq ghaq za mae laer noeqtmq ma arlawq. Ghawqmya pov yawqha zaq-eu baqdanae ghaq baq baq-awr nuinyir nyir lar-awr, ngaq yaq aqjox maeqnaeq tsovnaeq paq nga laer noeqshaq noeqzanq-eu lafkhoer jawrluf-eu aqda aqma deuq khawf jawrdur arlawq. Haeq yawqha zaq gharduq myavmyav tiqpav gui ngae coeqtanq ciqtuv lar nga nar ur-aer pyeuflar ngae lawq zaqguq-anr anrlar ngae khoerngae arcuiv yawshaq nga arlawq. Khoerngae yawkhav khav-aer aqda aqma deuq pyeuf-eu Miqyaer-anr guiqlanq shar ngae tiqjawr Miqyaer yasiq tsawrganr tov bifnaeq laf, yasiq tsawrganr bifnaeq laf, Miqyaer-anr anaeq peuq-awr lawq Miqyaer-or, haeq aqjeq mirnae Miqyaer ya anaeq peuq nga nar, aqyawfmaf arbof jawr gar aqdui haq maqcan taeq-aer nya bu lawq arlawq. Miqyaer-aq yawqgar navluf jawr, yawqjeq navluf siqnya, yawqjeq navluf janrnya Miqyaer pyeuf mirnae, yawqha zaqdeuq arbof jawr-ir gar khawf muiq-ar, aqgar ir gar ghawqma, Miqyaer-or hawtiq hawpir naeq daef-aer ngae tiqjawr Miqyaer aqyawf uqtaf khaer bi joeq-awr nae hawtiq hawpir naeq mae lawq. Ngar nymr nae ngaq-euq yaqmiq arbof jawr-ir gar Miqyaer-or, aqyawf arbof jawr-ir gar teacher kurdeuq maeq gar yawpar ghovsiq ghovshaw nya-awr nae, cawqdeuq nae khawf yawpar ghoer nya cawq nya ni, hawr nae aqyawf-euq cawqdeuq arlawq, Kalizaq Miqyaer siqnya-eu cawqdeuq nae khawf ni cawq-eu siqnya-awr cawq nya ni, aqcawq nae maqcae ni, ghoer ghoer cawq nya ni, Miqyaer-or nawr jawr nae cawba naeqlaf, yawshawr saqlar-or, nawr hawtiq hawpir naeqlaf laer yawqjawr navluf shar ma lawq. Teumirnae aqda aqma pyeuf-eu deuq aqdui ha lawq, yawqha zaqdeuq gharduq guiqlanq yashar nga lawq. Miqyaer hawtiq hawpir naeq mae laf nar, Miqyaer hawtiq hawpir naeq mae lawq. Teumirnae haeq nymrcif ghaq bifmawf mya lawq. Ghaq baq maqbaq ni, yawqha zaq gharduq khawf muiq-ar, yawqha yawqjir gharduq khawf muiq-ar, yawqha Kalizaq armur gharduq khawf muiq-ar arlawq. Guiqlanq sharcaw, Miqyaer-euq nuijan anr lafkhoer guiqlanq sharcaw naeq kar-eu laer heulof-aer aqyuif nyir deuq-anr nae kurcawq jeq pyeuf-eu lof-aer ghaq bif jeq khawf ni ngeur ma arlawq. Teumirnae nymrcif haeq gar ghaq bif nar nymrcif heugar saq ma de arlawq. Aqyuif nyir deuq aqkar jawr parmawr joer ma arlawq. Hawr nae laer kurcawq mawf mya. Nyiq shawq nar, Aqnyir saqlaq daqyiqlar hawr aqnyir saqlaq maf deuq รายการ jav mae arlawq. Jawrnan janrnyiq nan nga nan nar yaerdawq nar shardawq ghof jir jav-awr nae, jawrnan jawrshuif nan nga nan nar yaerdawq kawq tif jav mae arlawq. Oeq mir ngae mirnae Miqyaer ghoer-eu yaqguq jav-awr nae, ngaq mir ngae mirnae-awq ni ngaq pyaq yaerdawq kawq nymr paw, yaerdawq kawq nymr jawr deuq arlawq. Zaqdeuq gar mr cawqdeuq-anr yaerbof jawr uiqler-awr nae, tsar jaceuq-aer ghaq bif-eu jav ma arlawq. Nar jawrnan nga nan nar beu, aqda saqlor arlawq, ghaqkhaer sanqbof-eu lafkhoer nae ghaq bif-eu iqnan nar, ghaqkhaer sanqbof deuvma 18 lafkhoer nae ghaq bif mae arlawq. Yawqghaq navluf haeqgar รายการ ngar can nae haw naeqlaf aqyuif nyir yawqghaq navluf maqaer lawq. Aryamq bif-aer nae haw naeqlaf yawqghaq navluf khawfni, tiqghaq tiqjir jar nae ghaq ya taef-a laer noeqtmq ma arlawq. Teumirnae, nymrcif nar arlawq uqshoe aer-eu tiq hmq ngir nya arlawq. Nymrcif nar aqnyir saqlaq maf maqlir-eu รายการ maqjav arlawq. Aqjeq mirnae maqjav nga laer nar aqyawf haeqgar danrtav gar le mirnae, uqle khoer maqof mirdan le mirnae aqyawf รายการ maqjav ya arlawq. Aerkhawfni aqkar jawr-ar jav mae aqyuif nyir deuq le. Dirda nmr maqngeur ya aer-awr jeq lawr. Aqda lorha nae le ngae tiqjawr aryamq arciv maqtae mir nya mirnae aqyawf รายการ nmr maqjav ya arlawq. Aqkar jawr nar khawfni, aqnyir saqlaq maf maqlir nae yamawr coer taef arlawq. Aqkar jawr nar khawfni, ngaq nae parmawr coer ma de aqyuif nyir deuq haeq nymrcif gar รายการ ngar can nae jar haw naeqlaf aqyuif nyir yawqghaq navluf guiqlanq huiqma arlawq. Yawqghaq navluf tiqghaq tiqjir jar nae ghaq ya taef laer noeqtmq ma. Teumirnae, aqyuif nyir deuq, ghawqmya jir jar nae ghaq baqlar-eu jeq khawfni jav taef-a, yapuq yamawr taef-a arlawq. Aerkhawfni ghaq maqbaq ni, Miqyaer lafkhoer nuijan-anr nae guiqlanq shar-eu lafkhoer ghaq yawr nae maeqhu paw le davlef kar-eu laer, aqyuif nyir yawqghaq navluf heulof-aer ghaq bif ma de arlawq. Haeq laer par kur cawq mawfnya siq. Jar-ir tiqjaw nyiq jaw jir nar, jawqcir-eu yawbui hawr nae-aer, aqkaq lor jav mae arlawq. Nar, วันที่ 8 hawr วันที่ 9 arlawq, ฟื้นฟู nya mae arlawq. Guiqlanq shar caw jeq khawf nya mae. Hawr nae วันที่ 10 nar beu, aqkaq lor laer nga lawr, ngaq mirkhanq shiq mirkhanq jawr aqkaqzaq deuq lar-awr nae, tiqkawv lof-aer laqkhaq caer caw caer lar-eu arlawq. Aqkaq lor nar วันที่ 11 ngae nar nar, jawqjir-eu yawbui arlawq. Yaerdawq kawq nymr paw nae yaerbof jawqjir-eu yawbui jav mae arlawq. Teumirnae aqyuif nyir deuq-eu de, yawqghaq navluf-anr kurcawq ma oe-awr nae, laqkhaq caw caer le-awq laer kurcawq ma de arlawq. Teumirnae nymrcif nar, ngaq nae gar 60 ghaq jeq 70 ghaq dawqpae ghaq jawr nga arlawq. Guiqlanq huiqma lawq. Nawmaf kharmawr ngae รายการ ngar can nae haw naeq ma de, nyir saqlaq maf-eu de, ghaq ya lar mya de, guiqlanq shar caw naeq nmr ma de laer aernaeq laf-awr nae ngaeqkhof naeqlaf teu, yagaq khof-anr nae yawtuir ma-aer ghaq lawr, pyurshuir saer nae maqyaer caev nya-eu ghaq bi jeq khawf ngeur mya arlawq. Nar, maeqhu paw ngaq ha รายการ kharjanr ngae mae, aqjeq yamr yashar maqkaq. Miqyaer lafkhoer ghaq yur uqtaf, aqyuif nyir deuq nae ngaeqnaeq laf-eu dawq teu baqdanae ghaq yur-awr nae maeqhu paw ni ganr nya jeq khawfni ngeur ma arlawq. Teumirnae haeqgar yaerdawq kawq nymr yawqghaq jawr-eu yawqghaq navluf gharduq khawfni noeqkeuv-awr nae, guiqlanq shar caw naeqlaf yawqde laer arsaq saq dawq heulof ngaeq ma arlawq. Teumirnae, ngar nymrcif arsaq saqler-eu deuq guiqlanq tiqpov shar ma de arlawq. Aqda Miqyaer-or, haeq guiqlanq huiqma. Haeq nymrcif saqmuqlav garkawv-anr nae yajawr geuf heu guiqlanq ma. Miqyaer-or, haeq yawqma haqnav heu jan lafkhoer shar ngae tiqjawr, nawr maqjanr nya tiqjeq maqjav. Haeq teumirnae haeq aqni saqmuqlav ghaq daefzir-anr nawr shuf laer haeq irnan ngamaf nymrcif รายการ gar hawnawq aqyuif nyir yawqghaq navluf maqaer, haeq gar ngaq heu zaqdeuq maqaer arlawq. Yaerdawq kawq nymr jawr yawqghaq nav daefzir nawr shuf naeqlaf mirnae khawf guiqlanq ma Miqyaer-or de. Hawr nae ghawqmya pov, ngaq baq baqlar-eu jeq, noeqshawq noeqya-eu jeq ya yatanq puq ngae tiqjawr, Miqyaer-or, nawq lafkhoer ghaq yur-awr nae, yawqjeq navluf lafkhoer yawmuiq jeq bidov lar mae laer jan ma. Teumirnae Miqyaer-or, haeq nymrcif รายการ hawnawq aqyuif nyir yawqghaq navluf maqaer, aqbur mawrdo maqaer, aqbur nyama ya gharduq maqaer, yaerdawq kawq nymr jawr yawqghaq navluf daefzir maqaer, nawr jawr nae par sheuqghae naeqlaf siq. Nymrcif aryamq-eu danqbae nae gharcae arsaq saq-eu nawr jawr nae sheuqghae naeqlaf mirnae khawf guiqlanq huiqma. Haeq nymrcif saqlaq ma burtir pyaq yawqjir khawf noeqkeuv mya. Miqyaer-or, haeq aqli arghoe khawfni yawmuiq par-aer taqler-awr yawmuiq jeq sardov nae irkanr mq keuvni nawr gar mr naeq mae laer jan ma Miqyaer-or de. Pirghoe hawr aqnyir burtir pyaq nuima khawfni nawq jawrgar nuinui sar of jeq nawr dawq-anr naeq-awr nae, loq-eu jeq dawqtawvluf nawr laeqhmq naeq mae laer jan ma Miqyaer-or. Teumirnae aqnyir burtir pyaq-eu yawqjir khawfni nawq-eu guiqlanq bi keuv law, guiqlanq keuv mirnae khawf guiqlanq huiqma Miqyaer-or de. Haeq nymrcif-eu gar danqbae gharcae arsaq keuv keuvni nawr jawr nae sheuqghae naeqlaf mirnae khawf guiqlanq ma Miqyaer-or de laer dawqtawvluf, Sanqpaq Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoe nae shar-eu ma. Aqmeq. Guiqlanq huiqma de arlawq. Aqyuif nyir yawqghaq navluf haeq gar saqlaq ma burtir pyaq-eu yawqjir gharduq noeqkeuv nae guiqlanq shar caw naeqlaf-eu aqyuif nyir yawqghaq navluf khawfni guiqlanq huiqma arlawq. Guiqlanq khar noeqdov lar nae guiqlanq shar caw naeqlaf yawq laer khawfni sharmawf-eu jeq khawf ngeur ma arlawq. Aqnyir saqlaq ma burtir pyaq-eu yawqjir gharduq lawr, Guiqlanq ma aqyuif nyir deuq nae haeq nymrcif lafkhoer dawqcar tiqbymr narhaq-awr nae, nymrcif lafkhoer-aq arsaq saq-ir ma de. Yawqha navluf-anr Miqyaer bosav de. Tiqpaq tiqcanr tav-eu aqdui aqkaqzaq, tiqghaq tiqkhanq kaqgar yajawr khawf, nuinoeq nuima tiqgar dov ma. Aqcawq zaqnae maqbi hawdeuq, uqbyaq uqlawr haqni laer kur pav khawf, tiqjeq tiqshar aqkaqzaq ma.